membacakan petikan dari surah Al-Mulk ayat yang ke-19. Ayatnya berbunyi, patutkah kita sebagai hamba Allah menutup mata dan tidak memperhatikan kekuasaan Allah pada burung-burung yang terbang di atas langit. Maha suci Allah yang menciptakan burung boleh terbang di langit. Siapakah yang menjaga burung-burung ketika berterbang di atas langit saat dia mengembang dan dia menutup sayapnya? Tidak ada yang dapat menahan kecuali kekuasaan Allah yang Maha Pemurah. Sesungguhnya ia Allah Maha melihat serta mengetahui tiap-tiap segala sesuatu. Jadi anak-anak, sesungguhnya Allah yang Khalik yang Maha menciptakan segala sesuatu. Anak, tibalah masanya untuk kita buat art burung kita tadi. Cikgu Syirah ada bagi kertas warna kan dekat awak. Jadi Cikgu Syirah nak awak koyakkan kertas ni dan tampalkan di atas burung. Okey, jom kita buat sama-sama. Okey, pertama sekali anak-anak ambil gam dan tampalkan di atas ini. Dan koyakkan, tampalkan di atas badan burung. Okey, kita belahkan dua. Ni deh, koyakkan dia. Kita tampal. Okey, seterusnya anak-anak letakkan gam di belakang ini pula. Dan buatkan benda yang sama, koyak dan tampalkan. Okey anak-anak, burung Cikgu Syirah dah siap. Jadi, masa untuk anak-anak pula yang buat ya. Okey, itu saja dari Cikgu Syirah. Assalamualaikum. Bye.